Przyszedł zięć ze szpitala, bo był tam odwiedzić teściowo. Łazi do domu i go wiesz co, swojej małżonce, no będziemy musieli się tu przygotować, jakiś pokój, no bo teraz teściowo będzie z nami mieszkać. A ona go to, jak to jest, przecież ja tam była, no to ona ledwo co dychu, ona jest na ostatnich nogach, nie wiadomo czy jutro dotrzymie. Wiesz, ja nie wiem, co ciebie lekarz powiedział, ale mnie powiedział, że my się mamy przygotować na najgorsze. A ty coś jest taki smutny, się pyta kolega kolegi. Wiesz co, bo ja ci się powadził z teściową. I ona mi powiedziała, że ona przez miesiąc ze mną nie będzie gadała. Wiesz co, kurde, to ja bym się cieszył. Miesiąc spokoju. No ja, ale dzisiaj jest ostatni dzień. Idzie pogrzeb. A za tą trumną idzie taki chłop z psem, a za nim chyba z 50 chłopa. No idą. Nagle z naprzeciwka idzie taki znajomy od tego chłopa z tym psem. A cześć, co to, kogo tu chowiecie? Albo co? No moja teściowo. No a co jej się to stało? No, ten pies ją pogryzł i no chowiemy ją dzisiaj. Wiesz co? Mógłbych tego psa se pożyczyć? No, możesz. No się ustaw do kolejki. Na łożu śmierci leży teściowo. Koło niej rozstawione świeczki. Przed chwilą był ksiądz, doił ostatnie namaszczenie. Chwila temu rodzina rzekała. Przy głowie zięć, przy teściowej trzymie ją za rękę. Nagle do izby wleciała taka dupna mucha i tak brzęczała. I ta teściowo otwarła oczy, a zięci go niech się mama nie rozprasza. Idzie facet drogą, cały taki krzywy, ale z takimi ciężkimi siatami. Ale było widać, jakoś walka była, bo cały obtrzaskany, kurde, oko podbite. Normalnie taki jakby po walce. Spotyka go kolega, a ciebie co się to stało? A no wiesz, teściowo mnie pobiła. Wiesz co? No jakby mnie tak pobiła, to by ją chyba poćwiartował. A ty myślisz, co ja niesa w tych siatach? Hilda odwiedziła teściową. Zaraz kazała się obsługiwać, siadło, a tu mi podej, a tamto podej. Dobra, no, ta ją tam obsłużyła. No i w końcu się pyta, Hilda, a ten mój synek, jak się czuje? Ta se pomyślała, kurde, ja tego pierona teraz już nie będę kryć. I prosto z mostu. Wiecie co, teściowo? Ten wasz synalek to jest taki pieron, że on mnie zbije czasami, bajtli zbije. Taki syfiarz, takiego kramu narobi. W ogóle pieniędzy nie dowo. Jeszcze w dodatku pieron łazi na baby. No. O Boże, dobrze, że nie jest chory. Spotyka kolega kolegi. Jeden się drugiego pyta, słuchaj, coś ty taki smutny. No bo wiesz co, ja zgłosił porwanie. Policja była. A co ci to bajtla porwali? Nie, teściowo. Ale wiesz co, to żeś się powinien cieszyć. Ale oni mi zagrozili, że jak nie dam okupu, to mi ją sklonują. Teściowo miała 5 zięciów, ale 2 z nich lubiła najbardziej. Nawet każdemu z nich kupiła po aucie. No chłopcy się chcieli jakoś odwdzięczyć, no urodziny miała mieć teściowo. Wiecie, gadają tak, wiesz co, no może poszlibyśmy i kupili złote kolczyki. Dobra myśl, ale no wiesz co, przedyskutujemy się to jeszcze w knajpeczce, poszli fajnie, wypili po jednym, po drugim, po trzecim, potem się tam trochę jeszcze zasiedzieli, patrzą się do tej kasy, mówią, wiesz co, ale to już nie ma na te złote kolczyki. Wiesz co, no w tym roku i kupimy srebrne.
Dobra, no ale to jeszcze tam dyskusja, to tam fajnie jeszcze popili, fajnie, w końcu patrzą do tej kasy. Wiesz co, ale my tych srebrnych też nie kupimy. A ten drugi godon, wiesz co, my ją bardzo lubimy. To w tym roku przynajmniej przebijemy i uszy.